Wow! Nereye geldik biz böyle? Kızlar! Geliyoruz. Bakın. Miyav. Ben çilek yapacağım. Bana lazım olan kırmızı, miyav ve yeşil. Çilek şekli verelim. Çileğin yapraklarını da koyalım. Çileğin çekirdeklerini de koydum. Tamam. Sen çilek yaptıysan ben de o zaman çikolatalı donut yapacağım. Donutun hamurunu alalım. Yuvarlayalım. Oy. Ve birazcık bastıralım. Şimdi de sosunu yapalım. Sosunu iyice bastıralım. Üstüne koyalım ve ortasını delelim. İşte böyle. Ben de karpuz yapacağım. Oy, önce dilimini yapacağım. Üstü ince, altı kalın. Şimdi kabuğunu yapalım. Hop. Fazlalığı keselim. Neredeyse tamam. Şimdi çekirdeklerini koyacağım. İşte böyle. Kızlar bakın, ben de bir dilim pasta yaptım. Çok güzel. Çilek, çikolatalı donat, karpuz ve pasta. Ama bunlar çok küçük. Kızlar, benim bir fikrim var. Belki bununla büyütebiliriz. Hop. Tada! Bakın kızlar, bu çilek kocaman ve yumuşacık oldu. Oy. Şimdi sıra donatta. Hop. Tada! Bakın, bu da kocaman ve yumuşacık oldu. Hadi benim karpuzumu da yap. Tamam. Hop. Tada! Ay, çok güzel oldu. Yumuşacık. Peki ya benim pastam? Hemen oluyor. Hop. Tada! Vay! Ay, yumuşacık olmuş bu da. Ben bu büyütece bayıldım. Ben de. Ben karpuzumda birazcık yatacağım. Kızlar, benim pastamda herkese kadar yer var. Gelin. Tamam. Hop, hop, hoppa. Hadi gel. Geliyorum. Kedicik, hadi sen de gel. Miyav. Hop. Yumuşacık.
Bu kocaman pastaya biz bayıldık. Peki ya siz? Bye bye. Miau.